with the ghost. Neko črnih je, veš, notri. Črnih ovc. Ja. In pozdravljeni nove... brez veze. Tu se trolamo s totimi ovcami. Dobro vete kaj to ne. To je... Sam... Ptič, ja. Te Luki opne števite pa vidi kaj bo to. In jo... Daj, opne ptiča ven. Oh my god, ej. Fucking shit. Jo, stari. Ne me jebate. In ja, to vidite. Kad satan jo je. Jo. Ne me jebate. Ja, ovega te podijo, to vira. Evo ga. Veš kaj še mrl? Rapid. VV. 10. To še je najboljše, gledaj. Kaj pa te boš? Zdaj pa koli ovce, lulu. Ti samo koli ovce. To je gamat. Jaz jim dal enchant. Jem zjebal. Ja. Pa daj, ovce. Vidi me. Kakvi blesek. Da smo to malo šaltali. Mater ovca. Kaj bi rad vlezo? Nič saš fut, to imaš. Zakaj bi? Najboljše še videro, evo te. Pa še ne. Kaj bomo pa zdaj notri djela? Krave. Ok, krave. Jebiti mater opet ovce. O, kravice, dober dan. Samo ne dosti zato, ker bomo pali mogli bijati. Eno bi šlo, hitro. Pa to, glej to. Opala, Dobro, zdaj pa opnemo, hoj. glej to. Hada, Glej, hada. prišle so ven. Kak je give gun, ne? Ja. Vodi mi. To samo kole. Gleda majega zakvala. Viher ga bomo, gled. Misliš? Ja, jaz sem Ok. ga že prej en hit dal. Ok. Sem mu posadil notri zdaj s svordom. Liko leče, za odraslo le. Vrage, proklete. Vragi pogled, lepe. Ja, bom probo to enchantati, stari. Kak je že ove punch, ne? Punch. Evo ga. To je pravo. To je eno pa zgine v sekundi. Se. To bog ne dekate za den, stari. Ja. Si gotovi? Mene, Veš kaj je dobro v loči, v Minecrafti naredili? Kaj? Kaj puščica tak čez krave lete, pač čez živali ali pa mobe letela. Pa bi vse killnala. ja. In biti vrak, krave. Tak To poščiti. ti bo pa zmaga, ne. Alo, Timi, daj si malo klonfiz, da bo to še malo v videu. Pa nekaj smešnega povej. To krajnčove malo to. Krajnčove, to imamo doma farme, to ovce. Pa či njega, ne, tvoj glas še. Kaj je to? Če pa krenčuva smo, Ok, zdaj si ja. Frank, Kak vrank. še krenčuva ne prižgu. A, to imaš neka. Ko ti so tam. Le, ti si še neki pribežniki. No treba zakolati še. Da vidim. To ti ima meso, stari, za... To ti ima meso za celo življenje, stari. Ajmo zimo vodi. To še mesnici teko, njega mesa. Ko ga malo opet stari. Daj, da podarimo to tega tiča. Daj si dol klonfiš. Lahko podarimo? Ja, lahko podaraš to komod. Še za šrop. Oj, pa si vuno nabira, stari. Vse se je pa zaprej. Pa daj si klonfiš dol, da si gitten, ha? Jo, Ja, lej, to je pravo. še ne paše. Nič ne paše. Ne, nič mi ne poše. Ne, Nič. ne paše. No. Yes. We don't suck. Pa daj!
Veš kaj bi lahko? Ranger, šoka bi rad. Veš kaj bi lahko to mi napravili? Ocelotne guardiana bo sporno. Stari, koliko skoče, ko stari ješ, ne? Liko gre ven pa notri. Kje stari, kako? Ne me pukati, ej. Ko nek ješ pankaste, stari. Ne me pukati. Ne me jebate, ne. Kak ježek, se čuva pa. Pa tu dol je voda. To ne bo... Daj, ne me jebate, no. Gled, novi ježi v Minecraftu, gledajte. Moraš je. Kako se čuje? Čakaj, jaz vam. Ha? Ne, to tu gore na kopnem, poslušaj. Pogleda, Fab Sound. Ne, jaz nemam default sound. Jo, veš kako se čuje. Tako da meni še tako samo mokro coto veš tako delo. Čakaj, on si naredi to. Jo, veš kako se čuje. Jo. Evo ga, zdaj sem tu. Kje je zdaj? Poslušaj to. Čuješ? Če pa kot da bi travo sejali. Isto, ja? Isto, Fab, ne, čuješ? Ne? Kako ti ne? Če pa kot da bi travo in ta sejali, satane. Ali kam imaš ti to neki soundtrack? Stari, kaj resem, na serveri. Server, pa po. Jaz jih tu kolen za te prase. To je to, televizija. Ej, Ha? ko moraš napisati, da imaš šortneš 10? Kaj šartni, 10 jurjev? Če vam... To napiši samo punch, na mesto puncha, daj nekaj drugo. Kako se šortneš napiše? Stari, to te vrage, ne vreš z puščicami. Kilnate. Evo, šortneš 1000. Zakaj imaš s puščicami? Stari, zakaj ni? Da pa ran... Kaj, šartneš Isto ga? vragi. Šortneš 1000. Hodi se. Pa končno. Hodi mi, to so novi ježi z loputami. Okoli skačejo pa hruške nabirajo. Novi ježik ima mesto pikic, dildo, ti vidi pa notri gre. Gremo do tega malo... Trolat. Zminaš. Je, veš, ko sem znala narediti tisti bowl, sem se da jeben ti vrado. Mi s tim špijamo na moj server, tako da... Pridite gor. Je Pa fan. drugo zakopljamo. Okej. Ne, to too much OP. Da ga lef bije, se tako smejem. Neka riba na suhem bo ga zakolala. Ne, jež gre na njega. Jo, stari. Taki ježek, lepi je. Ježek. Stari, imamo eno rapid, fugno. Za 1 sekundo. To je to. To je battle scored. Zdaj kaj bomo spavno. Koga? No sroga. Kaj bo? Kje je? Tanje. Kole. Jo, stari, nemaj že. Imam ga hilo. Kako mi ti ide? Ja samo nemam nič. Imam i dosti spavno. Pa kako jo, pa tak novega? Jeben ti vraga, ne? Iza leđa, bić. Pa kao vrako boš. Leki go je že. Marš, ovce. Darke, marš. Leki ko Darke, jebute je Darko. Šta se Darka zginila? Zajinano. Veš, ko sem zdaj naredil? Ko sem leto tak ati,
si se zaletel štuk od vrat tak, da se s kožo ogulil, pa mi kriza teče ven, pa me boli. Jo, pa ti si ekspert. Še me boli, Če me boli. boli me. Popihi mi malo. Na serverju imamo warp, po v kejku čata, to sem napisal, pa to imate. Robnica. To je the best, Piro Market. Od Denisa, mrtvo sestra tam, vse to. Ja. Od Vilja to mislimo, ne. In mislim, da smo ga zadosti zatrolali in mi bomo zdaj to končali. Reče Timi adijo. Reče adijo. Reče adijo. Dio, fajn imeti den. Adijo.